Učimo se finščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. Valmistella. Pripraviti. Laittaa ruokaa. Kuhati. Leikata. Rezati. Pilkkoa. Sekljati. Viipaloida. Narezati. Kuoria. Olupiti. Pestä. Oprati. Huuhdella. Splakniti. Kuivata. Posušiti. Keittää. Zavreti. Paistaa. Cvreti. Leipoa. Peči. Grillata. Peči na žaru. Höyryttää. Kuhati na pari. Sekoittaa. Mešati. Sekoittaa. Zmešati. Kaataa. Naliti. Lisätä. Dodati. Lämmittää. Sigreti. Jäähdyttää. Ohladiti. Tarjoilla. Postreči. Maistaa. Poskusiti. Maustaa. Začiniti. Valuttaa. Odsediti. Peittää. Pokriti. Pilkkoa. Sekoittaa. Kuoria. Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri flashcaroluna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.